¿Qué precauciones hay que tener ante las lluvias intensas que hemos visto en la Ciudad de México? El mayor riesgo es al estar en la calle, caminando o en el carro. Se debe evitar circular por calles encharcadas, no solo por los baches, sino porque puedes terminar con el carro bajo el agua. Hay que mantener libres las coladeras, alejarse de los árboles sobre todo cuando hay lluvia y además también alejarse de los cables eléctricos. Si conduces con lluvia, hazlo con mucha precaución. Podrías encontrarte con ramas o escombros en el camino. Y en caso de emergencia, marca al 911. Comparte para que más gente lo sepa.